celebrando el Día de los Girasoles. Sí, solo que Día de los Girasoles hoy es de hoy. Sí, solo que pusieron esto para el Día de los Girasoles. Esto para que nosotros nos podamos subir para acá. Y para que nosotros estamos celebrando el Día de los Girasoles. Para eso estamos celebrando el Día de los Girasoles. Sí, solo que el Día de los Girasoles es hoy, porque estos girasoles son... Venga, pues, lluvia. Uy. Uy. ¿Qué tiene ahí? Casi me caigo. ¡Ya estoy sabiendo! Viene una fuga de tonta que mira. Viene de tonta que mira fuga. Vaya a pasar por la cámara lenta. Venga, pues. Vamos por la cámara lenta. Los caracteres son los personajes. Como yo soy personaje. Fuga anda durmiendo tu mamá.